Tamni sanai ang aswk 12 ghonta duty khaio. Bini bagwi ang duty khaio. Ang 6000 bono rang rohoro. Bwrwini arthe khe bono ang hamjakmani. Aswk khe ani problem aswk khe bo. Ani bwkha kosto khe bini bagwi ang tabuk mai chai maya twi nung maya tabuk ramwi thangkha pura bura hai thangkha tabuk ani chehara tabuk. Bini bagwi aswk thuya chaya khe kosto khai khai, bini oro samung khai khai ang rang rohoro bo. Angno tam khaikha saka de kisa, angno tam problem kha, angno tam khaikha, angno tam khaimani kwlai kha sadi. Nini bagwi ang tam khai tongkha saka de, nini bagwi abo kwrwi khe abo kwrwi, bo kwrwi khe bo kwrwi, jotono rwi tongo. Ang tabuk Kulung, ang tei thwina simi tongsu, ang tei kunani lama kwrwi kha Kulung. Nwng ano life o teisa please phaisi Kulung. Hai khe ang thwi thang. Kulung nwng ani life o teisa kiphil phaidi Kulung. O swngcharo achai phaiwi boyos kwbang wng tongkhe baksa borok bai sikla bura sikili bwrwichwk nwng le boyos thangchukha, amo haikhe hinjama sajama kaisa belaino lachimung kotor hwnwi kha khlaikha tabuk le. Chwngno tini khoroksa takhuk dukhu nangjagwi sakha, bo bwrwi khoroksano kubui bwkha bai hamjagwi nok rogo thangna swkhe tongmani. But jora salsa Facebook o My Love Baby hinwi bwrwini photo kaisa post khaima bai se bini hamjakma bwrwi bono sak nangya yakarwi rikha phu. Sudu amswk simiya tabuk hinkhe bwrwini family o chwlano boyos kwbang bura wngkha hwnwi sak nangya chajakliya hwnwi bo sai khwnarkha. I chwla a bagwi phaidi hinkhe i takhuk tangwi bini hamjakma bwrwi bai amswk khe hamjak tongmani bisingtwi rang bo chawi tabuk khe yakarwi khibi kwlangjakha. Tamni borok boyos kwbang hwnwi bura rok hwnwi sana nangkhwna. Amo joto bini khuktwino kaham khe sai manlaino. Tei norokni bisingo kebo nini khani kok chwng bai share khainai muchungwi tongkha hwnkhe display chini Facebook tei Instagram ID nugwi mankhwna, aboni link description o rijak, yang tei norok chwngno share khai mano. Swkangno sinimung sai rwnai chwngno tini story horni chwlani mung Tripura, bini hamjak bwrwini mung dot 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 Tripura. Kami wngkha Silasori, amo Korbuk bwkhak. Puila swkang chwla bini dormo bani yang tei khoroksa bwrwi sikilini phone number nawi kok salai hamjak tongkha. Abagwi chwla joto kubui kokno o bwrwino sakha, "Ang lagi waisa kaijagwi tabuk ani bihik bai kaklai janja lama wngjaksi. Haiphano nini ama babu ano jara chajakno eba khe nwng phano jodi chajakya hinkhe tabukno sawi rwdi." Chwla amo haikhe bini laijak jorani joto kubui kok o bwrwino sai khwna rwkha. A jora bwrwi sao, "Do agi jesphano nwng to wngna hwnwi wngkha, amo ang kunu wngjakya. Tabuk chwng khoroknwi kha logi baksa milwi kaham khe tongkheno wngo." Bwrwi bo kok kaham khe saino a chwla bai a laijak sal jorao hamjak tongmani. Khoroknwi kha baksa bujilaima bisingtwi bisa eba bosor kaisa wngma yagulo khe chwla o bwrwini kami nogo beraina thangwi thwijai tongwi kha. Amo haikhe chwla bai bwrwi teibo bwkha manwi khoroknwi kha baksa bujilai tongphuru chwla o bwrwino je nangmani je bwrwi help sano amno rwui rang total 20,000 hai khe 20K rwui tonikha. Phiyaba jora salsa chwla Facebook o borok kwnwi eba khoroknwini photo no post khai rwkha My Love Baby hinwi. But o post kaisa rima jorani simi bwrwi atomsa yang chwlano call khai kutukha, tangwi Facebook o ani photo upload ma khai, buiano nukha bwla, ang tabuk lachiya deba, ekdom lachima singsa tamoni ma khai. Bwrwi abo haikhe kok sai a sal jorani simi chwlano ignore khlai kok se kaham khe saliya. Plus joto jaga number bo haino block khai ribaikha. A bagwi yang chwla khe tabuk hopung sabung mai chai maya kabui wanajak ani photo bai bwrwini photo no My Love Baby hinwi kaisa post khai rima jaga ani tamo chaya tongwi ani bwrwi ano amswkhe sak nangya yakarna nangkhwna. Chwla o kok wansugwi tabuk belai kheno dukhu nangma bai bini bwrwino tei waisa kiphilwi phaidi hinwi mokol muktwi kuplung khe kaptwtwi kok kwcharjakha. Norokbo hinkhe khwnawi naidi o chwla bini hamjak bwrwino tamo kok kwcharkha amorok. Jotono khulumkha norokno. Tamni sanai ang aswk 12 ghonta duty khaio. Bini bagwi ang duty khaio. Ang 6000 bono rang rohoro. Bwrwini arthe khe bono ang hamjakmani. Aswk khe ani problem aswk khe bo. Ani bwkha kosto khe bini bagwi ang tabuk mai chai maya twi nung maya tabuk ramwi thangkha pura bura hai thangkha tabuk ani chehara tabuk. Bini bagwi aswk thuya chaya khe kosto khai khai, bini oro samung khai khai ang rang rohoro bono. Tamo khanai. Kulung no hwnna aswk tei ano bwkha thwngma kha nana Kulung. Ani hamjakma hinkhe nano tangwi agi simi hamjak Kulung nano. Kulung, ang no saisa kok sao no. Nono tangwi ang nono call khaikha, ang number no block khaikha. Buini number bai call khaikha, call habya nini oro, call habwi, call habwano nwng call receive khaiya. Message khaikha bo reply riya. Tamung nwng, tamung sadi ano. Ano tam khaikha saka de, kisa ang no tam problem khai, ang no tam khaikha, ano tam khaiman kwlwikha sadi. Nini bagwi ang tam khai tongkha saka de. Nini bagwi abo kwrwi khe abo kwrwi, bo kwrwi khe bo kwrwi, jotono rwi tongo. Ang tabuk kulung, ang tei thwina simi tongsu, ang tei kunani lama kwrwi kha kulung. Nwng ano life o teisa please phai si kulung. Phai khe ang thwi thang. Kulung nwng ani life o teisa kiphil phai di kulung. Ang sao no bini para hwnkhe Korbuk district, bini para bumung khe Silasori, Silasori bok tongo. Ang nini bumung salaiya, bumung sanai bo ang aswk bumung rok salaiya. Nwng please khai ani video nai tong khe nwng please ani life o teisa kiphil phai di kulung please. Ang aswk sa kulung. Sotti khai no ano hamjakma tong khe please nwng ani life o kisa phai di kulung. Ang no nini bagwi tam khaiya tongkha nwng ano kisa kisa sa di kulung. Please nwng ani life o kisa phai di kulung. Hai khe ang thwi phano thang sinai kulung, ang tamni sanai tabuk. Kulung please, ani life o nwng kisa please phai di kulung. Ang tam khainai khaiya ang kunu sai manya. Nini bagwi mai bwsai maya twi nwng maya tabuk. Bwswk kam hai tamwi thangnai bwswk ani ramwi thangkha tabuk. Ang no tam khaiya tongkha no, nwng kisa sa di ano tam khaiya nini bagwi. Nini bagwi joto sob kisu joto khaio. Nwng kisa ano bwkha bujui naiya kulung. Aswk, aswk kok. Please, nwng ani video nai tong khe, please help khai kulung. Please, nwng ano kisa call khai kulung, please. Ang tamo sanai. Norok joto nugwi khwnaino mankhana, tabuk main kok le amo se, o chwla agi se bini hamjak bwrwini nok rogo thanglaijagwi tongo. Phiyaba bwrwini joto family member atomsa tangwi o chwlano ignore khaikha hinmale, i chwla belai khe boyos kwbang bura wngkha bo. A bagwi bwrwini family tabuk i chwlano chajakliya, o chwla chwngno atwi khe sawi khwnarkha. Tangwi hinkhe bini hamjak bwrwi bono jora salsa amo hai khe sawi khwnarimani, bo amono chwngno tabuk sai tongo amtwi khe. Paithago chwng amono sanai tabukle buini khwnai buini nugwi bwkharok kosto nangmani datino kaijak paima chasio. Ulo khe sabo saiman, ani kwpal nini kwpalo buda, sikala bura sikili bwrwichwk hwnwi majra berjagwi tono, o kwpal khe aphuru khe ses wngkha hai se. And kebo kaijakya borokni swkang hamjak borokno rangrok amswkhe ta ridi yapharmani chaya. Ulo kaklai thangkhe eba jesa phano wngwi derai thangkhe twibo paikha khibo ma tangkha hinma kokthai se kwlai siwano. A bagwi jotono alert tongdi, kaijakya borjakya swkang amswkhe nijini hamjak borokno bisas khaimani omo belai kheno chaya kwlai. So phaidi hinkhe chwng o chwlani khuktwino teibo kaham khe khwnai naiyano, bo tangwi chwla bura eba boyos kwbang hwnwi basi chana nangkha tei borok kwnwini hamjakma kwcharo saboni yak tongwi borok tini kaklaini nangkha, abo joto khwnai sai manano. Norok hwnkha khe, puila nugwi sinma khe biyangtwi nugwi hamjaklai abo? Abo puila nukmani khai boni parani masa ang dormani bai khajagwi tong do. Hingke bai Bangkok sao do. Acha, hingke dormo bai. Mane bai ano sao, chini ano bwrwi masa tongo, onek borok kaham, onek borok suja jat hinwi sao do. Khe number dini bo number rikha, number bono number riwa, ani number rikha hingke ang bwrwi no ang call khaikha, call khai hingke bwrwi no swngkha ta, ate te salaikha ta, kok salai samang, mane kha phur thangkha ta. Kok sade sade pura 2 mas, 3 mas, 4 mas kok saka. Kok sade kha phur thangkha hingke bo bo ano hamjakha, ang bo bono hamjakha. Aphuru no khe bo jaga? Aphuru ang Hyderabad tongo. Oh, tabuk bo Hyderabad o no khe? Hyderabad tabuk ang para phaijak. Acha, hingke do, para phaijak tabuk Chennai tongo ta. Do, tabuk nwng 4 mas bo kok saka, aboni ulo hingke norok malaikha? Aboni oro malaiya khu, mane abono 1 bosor kai thangkha do, 1 bosor pore se ang nogo phaio, bo bai kok sai sadi ta, kok sai tongkha ta. Mane khe norok hingke khna kha de. Norok phone twi kok se puila ni simi kok sawi olo hamjakmani no total 1 bosor wngkha. Phone twi simi no. Total 1 bosor wng thangkha, 1 bosor kakha, hingke tabuk 1 bosor, tabuk 1.5 bosor kasa kasa tong ta, 1.5 bosor kakha, hingke 1.5 bosor kakha. Oh, acha khe do, bosor kaisa kok sam pore hingka khe nwng tam para phaikha? Para phaikha ang, para phaiwi bo bai malaikha, bini nogo bo thangkha. Bono sao, bono saro ano chini nogo phaidi hinwi sao do. Bini ma baba song malai hinwi sao, phaidi hinwi sao, hingke ba ang thangkha. Ang nogo Bangalore ni phaikha hingke no nogo salsa salnwi tongkha nogo. Nogo sal tongkhe bono yang thangkha, thangwi bono yang thangwi 2 din tongwi bini ma baba bai kok saka, bini babu bai ano kok saka. Kok salai kaham khe phaiman se, kunu wngya, kunu kaham khe phaiman se, kaham khe phaiman se, abo se tam tam sawi tam hwn sakna. Hwnkhe, ani problem ni bwkhani kok no joto sajak, bono khulugwi joto sajak se. Nini bwrwi no de? Joto sajak, bono khogwi tong. Ani je bwkha tongma joto sajak. Samani bai se tabuk atwi thango bo. Hwnkhe, nini nogo wngkhe saija mansa, nwng je bwrwi hamjagwi bini nogo thang tongmaro? Saimano da. Chwla, mani yang joto saimano ta na? Saimano, bini nogo thangwi se bini jati gusti se pa joto borok phai ang naisirjak ano, joto naijak nukjak joto sio. Je main problem khe ta bini nana, ang bai kaino soya pu chwla bura wngjak, bwrwi rok kaijak wngjak, bini nana. Oh, bini nana. Bini nana mane, bini nana khe kisa ma parani, tamne, ang ta pradhan ta montri, man tamne, ang sana ringliya bo ang tabuk. Acha, mane, Chaudhary abo hai ta? Chaudhary, Chaudhary ta parani, Chaudhary ta kisa. Je bini kokno khnaui bo tabuk ang thango. Khe bwrwi bo actually hamjak, hamjak do. Bini nanani kok bo se kirijak se bo tabuk atwi thangsio. Nono khe tang bura hwnkha ba hwnkhe mane nini boyos ta bwswk wngkha ba? Ani boyos tabuk 24 kai tongkha. 24 khe ba, amono bura hin tong. 24 bosor kai thangkha. Tar mane ang to gorib borok buino oro kam khaio. Kam khai khe ba ani kisa boyos thangma hin thangkha ta. Oh. Hwnkhe bono ang bo ta nukjak bwle, nukya wngya bwle, ang to bo video call wngkhe kok sajak, bini nogo thangwi bo kok sajak, bini family borok bai se kok saiphaijak, bini nogo chwng 2 din tongjak. Aphuru bo ano saimanya, bini nana bo ano nukjak phuru, bini nana ano aphuru saimanya da, nwng bo kaya hai kaya wng saimanya da, hwnkhe ang tabuk nogo phaipai khe tamo wng thangkha bo, kunu buji manliya ta. Main gothona khai mane abo hai ta. Bujikha. Hwnkhe, nwng bo bai do amswk hamjalaikha, tonglaikha, nor kaklaimani khe, buphuru ni malailai kaklaikha bo, mane bo jora. Mas kaisa, mas kaisa kakhna. Mas kaisa hwnkhe tabuk se February hwnkhe December month rogo. December mas. Nor aphuru ni simi kok salailiya? Kok salailiya. Ang call khaio, call khai try khaio do, bono number block khairijak. Mane bo khaiya do. Bini nana khai rio, bini nanani, bini bwsla khai rikha ta, bini dara. Call waiting khai rikha do, mane bini oro call, mane bini oro call khai khe, bini oro call hamjak khai rikha tei khaiye. Mane contact wng manliya, contact kunu phano kok sai manliya. Je bini mwnai ni call khai saka, kabu kabu saka bini mwnai. Nini bai bai kisa kok sardi ano mwnai. Bo sao sarnai, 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 tei mas kaisa kai thangkha, sariya bo, bini mwnai bo. Wngkha khe nwng je amo hai khe tabuk nwng to saka je nwng kaham tongmani bisingo no bwrwini bini nana nono boyos gwnang bura hinmani bagwi se chajakya hinwi hai diba? Abono karwi tei kuno nwng le risi twiyo eba kuno manwi hamya use khaio, amtwrwi kuno to tong? Ani thani mane kuno manwi hamya kuno use khaiya. Ang abo kwtal bui hai drugs bo nwngya. Biri ribo nwngya, nwngya wngya mane nwngo, mane tamni biri to nwngo, mane biri mane flag rok kisa kisa nwng ta, khe chuak bo kisa kisa nwngo tamni sa kok. Je bono kuno kudima bo kwrwi, kuno walaima bo kwrwi, kuno suklaima kwrwi, ekmatro se problem se bini photo bo ani photo kisa Facebook o kisa obo khaiman kha, upload khaiman ta. A Facebook o je photo rimani khe abo to just normal se wngna bwle, mane haino photo ta. Normal ang nono video rohorno dara, abo se ang nono kuno abo kaham ni bai se ang nono video rohorno, tabuk ang nono video tongo. Hwnkhe nwng khe rimani abo jemon abo ani girlfriend, nwng khe hamjak tong hwnwi photo rikha amtwi khe. My love, my love baby hinwi swi, mane tei khe Facebook rikha ta. My love baby hinwi sama bai ba tang khe aswk khe nono nini bwrwi khe aswk jolijak kha ba. Ang sano khe bo, ang abono sao, tang khe abo kisisa kok belai tam joli tong ba, abo rimani tam chaya wngkha ba hinwi samani. Tang khe ri nwng, tang khe ri hinwi sao. Ani man somman bai khe da. Iko dara no video rohor tongo iko naidi. Do. Hwnkhe amo tamo sini norok to hamjakgwi se tongo, nok rok thangjak khe to kaisa khe to kaijakna sini tongkha. Hwnkhe amo hai my love baby rikha hwnkhe to abo o je tahai borok tongmung sitra tongnai, bwsaino khogwi tei masa chasamai tongnai, amo hai rok se mane ta ridi, ta phunukdi hinwi sabole hai de ba? Aw, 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 aboni. Abo hai khe, kuno problem, abo kuno ya, abo kok video rok hai tongo, thangwi tongo. Do. Hwnkhe nwng je Facebook post khaikha, hwnkhe aphuru khe nini bwrwi nono hinkha ta, tangwi hakhe ri ani opoman ko lachimung mano, nwng delete khaikhe sakha ta nini bwrwi. Bini dol bai lachima mano, bui nuk khe tamung nai rok sung. Hwnkhe bui nuk khe tamung ba, abo to ang to kunu chaya kwrwi, oro to kunu chaya bai kwrwi. Khali I love you, my love baby hinwi se, atwi khe mane video post khaio ang. Khe abo bai le bo tamo aswk problem wngkha ba? Abo ta. Iko dara rohorjak. rohorkha. Abo simi se video post khaio ang. Aphuru chwng nwng bai kaham kok salai ta. Abo simi kaham kok salaiya, bini nana sing nogo, bini nana bini talang thangkha bini nogo. Hingke ang number joto block khai rikha, ano sui tok, kok tok hinwi bwswk kutuk kha, sai lab kwrwi abo kutuk mani je kutuk kha. Ang bai kok kaham khe kok saliya. Ang actually borok okra tei ano sai buja nango. Mane ate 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 hinwi sana nango, ano ate khe sai se bujiya borok. Khali ano se kus kutugo ano. Tangwi khe number call khai, no bo borok sarano call khai ringwi musuk bwslwi sui jat rok tamo tamo hinwi ano ate kutugo ano. Delhi ake kutugo. Kok kaham sadi ba bini nana bo ekta parani poden montri, mane parani chaudhuri wng tongo. Kok kaham sana ba ano. Ang thik ase ang chwrai wng khana. Bura phano wng khana, jes phano wng khana. Bano sana nang bwle kok kaham buji nang bwle. Abo hai bujiya. Khali ano walai, ano khali kus kutugo ate simi khai. Mane khe nono tei kaisa kok hwnkha khe nono sak nangya khe kubo kutuk kha. Logi o tei nono nini mwkhang no nasigwi bo bura. Mane bura borok tei sitra amo haino kok thangkha bwle hai de ba? Aw, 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 abo, abo haino. Nono amtwi hino kisa ignore khe joli jama hai kwlai kha ta. Puila khe to narikni accept khai toni kha. Tabuk hwnkhe to borok bura pho. Hwnkhe amo hai se borok bura hinwi nugwi tongo hwnkhe to puila jora o khe tangwi gosiwi narikha ba hai da? Abono mane puila khe tangwi ano gosikha ba, age puila bo ano nukya da, ang bono phutuk, ani original phutuk no roho. Tar mane bo video calling khai bo daily video calling khai kok sao. Je video calling khai phuru bo bini bachwi song nukjak, bini nana bo nukjak, bini ma bo nukjak, ano video calling kok sa phuru. Je tar mane bong nogo thangwi phaijak, aphuru ki borok ano nukya da phuru ano. Aphuru ano tangwi saya ba. Main problem sa tita tekni bagwi ang number block khai tabuk kok se ma salaiya tabuk kisa kok ma saya ang tabuk contact se khaimaya ang thangkha. Tabuk nini uansukma bomo hai nini khao o bwrwini bagwi? Ang khe mane, ani uansukmani khe tabuk video kisa o viral khainai se dohor ta khai. Mane khe nini bwrwino kok kwchar ta, teisa kiphilwi manani. Kok kwchar ta bo nugwi video nugwi da. Ebo se kiphildi phaino. Bono tabuk phai phai ang narugo. Tabukno bono nao ang. Naya wngya. Kunu bwkha kunu jolima kwrwi ama hai ta na? Kunu bwkha jolima kwrwi tak phano bini bagwi jaga tongo ani. Ang bono pore gwnang. Je bini je nangmani jotto nang rwi tongo. Atwkhe khai tongo bo se bo tabuk atwkhe kwrwng thangwi tang khai. Nwng bono ta hai hamjagwi mas brum brum rang rok rohorwi tongo amtwi khe? Rang rok rohoro ang nogo, ang nogo rang rohorya se bono rohor tongo. Bwswk rok rohor khna total, ni idea mote? Idea bono total ang 25,000 rohor khna. Mane phone recharge ni bade, ta recharge ni bade, recharge ni rom khe to taibo wngnai. Recharge to bini thaisa ani thaisa daily mas 600, 600 thain rok mas biti. Hingke ta MB rok to abo khaima to abo to bad si. Hingkha khe nwng je nini hamjak bwrwino amo hai khe rang kisa misa rohorwi phano tabuk total 25,000 hai wng tongkha. Nini nogo nini ama babu takhuk bukhuk sadi mansa nwng je nini hamjak bwrwino rang rohormani. Saimanya, kebo saimanya, kebo saimanya. Hingke jodi tabuk o kok khna kha khe? Saimanya, emne sanai tongo ta ama songo tabuk ta, yatwi wng thang khe ta khaisinai, ma sasinai. Tabuk joto se video tabuk atwi khar khe ta ma babu songo nuknai, ani mwnai bo nuknai. Nukha khe borok tongna swngnai, tang yate yate khe khaikha. Nogo rang rohor yate bono rohor tong, bini account se rang dai rohoro ang. Nogo rang matro rang ang bono 7,000 roho, nogo ang 3,000 roho, total 10,000 thango ani maso. Hingke ang mano bwswk 14,000 mano, hingke tei 4,000 ani borok khorcha narugo ang. Amswk khe nijini mano chalak sawi nokni borok chalak sawi bono bisas khe hamjagwi rang chalok tongmo se ulta a bwrwi se tini khe nono sak nang liya. Aw, aw, dara. Kam khai ang to kunu phano pal manya, tabuk thwinai simi pala se, ang khe abo hai khe uansuk tong se, tabuk kunu pala kwrwi khe ani. Thwi to ta manai nwng omo hai bwrwini bagwi, karon bwrwi to tam sanai tini bono no sak nangya, care khaiya, nini value no bujiya, bo bwskang sal jora ulo alka chwla bai thangwi hasti kosto rwjak se muitu ma khe no. Abo mane nini maya no muitu ma khainai tei hai de ba? Aw, aw. Tei bo nwng khorsa bagwi life no nosto khe kunu lab kwrwi, nini ama bo tongo, nini baba bo tong khuna bo lab tei hai de ba? Babu kwrwi, babu thangjak, ama se. O, nini ama bai ta na? Ang se nogo sob kisu joto chwla bwsa bo ang no, bwrwi bo ang no, joto no ang sob kisu tabuk mam, ani mwnai masa sikla tongo, hwnkhe ani babu kwrwi ama masa tongo. Bono tabuk naiwi ma tongo, ang se rang ma chakgo. Bono rang riya jat khe bono rohoi tongo, abo hai khe khai, abo rwpui to khaikha. He bo abo se uansuk nai ang ta khainai la. Tei bo hwnkhe nwng ama hai jaga o ta hai bono rang a jora rok rohoi kwrwi phano nini family no, nini mwnai no, nini ama no rohoi tong kha ba tei khe chakhumu ta. Tini a rang khatijagwi kwbang tong. Atwi uansuk jale ta abo hai wngwi uansuk jale, uansuk jale ta mane abo hai wng glak thangwi aswk bo. Pura bisas khai sai tongo, ani bwkhano onek tamni sanai tabuk. Bwkhano pura kaham khai tongwi tongo khe ba. Swmai rok pura tanglai khe norok? Swmai to swmai bini ta bini ma bo ni bok mane swmai tangkha bo, bo to Christian borok do swmai tang tang ni kisa ma tangkha tamni saka borok Christian do bon family borok Christian. Be Christian bo swmai tangkha tao tang ni tangkha nwng ba tei tang di swmai tangkha bini mar bukhuk bai ta. Hwnkhe nwng khe Hindu? Ang khe Hindu, bo khe Christian. Acha, hwnkhe swmai tanglai phuru tamo Bible romwi da swmai tanglai na, haino kok bai kok da? Kok bai kok si, Bible kunu rom da. Phone twi ta? Phone twi. Abo ati khai ta. Ang tamo tamo khai khai abo se ang kunu phano tabuk sai maya noga.